tidet, ur ssineɣ ara. Ur ssineɣ ara, asmi, ur tt-ssineɣ ara, yeɛni, tanemmirt tameqqrant i ugraw-agi n yisekkilen, ɛla xaṭer timliliyin akka am tigi, d nutenti daɣen i aɣ-d-yesṭuqqsen, d nutenti daɣen i aɣ-d-yemlen aṭas n yemdanen, ama d irgazen, ama d tilawin, i iqeddcen i teqbaylit, i yettarun, neɣ i icennun, yal wa d acu d tamusni-s. D asarag akka am wagi, neɣ d timliliyin akka am tigi, i izemren ad d-fkent azal, wa ɣ-d-sseknent akk imdanen-agi ur ten-nessin ara. Nekkini bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ, imi isekkilen heggan tajmilt i teqcict-agi, ad tt-yerḥem Ṛebbi, akken xedmeɣ une recherche. Taqcict-agi ur tt-ssineɣ ara, iwacu ur tt-ssineɣ ara? Bdiɣ nudaɣ akkagi fell-as, akken ad tt-issineɣ, d acu d teqcict-agi, d acu texdem, d acu tura, ɣef wacu i tura, anida i tura. Ufiɣ-d yiwen akken un article, yura-t di News 360, yiwen isem-is Busaɛd Ḥemmar. Yura-t. Taqcict-agi netta yessen-itt di Facebook, yessen-itt, akken yeqqar, une amie virtuelle, akken yeqqar. Yak, nesɛa akk des amis virtuels. Donc yessen-itt di Facebook, deg useṭṭay-agi n Facebook. Mais ur yeẓri ara acu txeddem, ur yeẓri ara, ur yessin ara azal-is. Lɛelm i s-d-yennan, lukan atan taqcict-agi tessufeɣ-d akkenni tura kra n tɣawsiwin, lukan ad d-taruḍ fell-as un article. Aru-d akka fell-as, yella yekukra, ur yeẓri ara, akken yebɣa ad yexdem, akken s-qqaren la complaisance, zeɛma akken il va basculer dans la complaisance, ad yaru kan ayen yelhan, neɣ lukan ahat amer ur tura ara ayen yelhan. Yekukra, yekukra xaṭer ur tt-yessin ara. Umbeɛd ula d netta yexdem une recherche fell-as. Yexdem une recherche f teqcict-agi, uqbel ad iɣer d acu tura, neɣ yexdem une recherche fell-as. Yufa-tt tura di La Dépêche de Kabylie, yufa-tt s aqerru n tdukla isem-is Adrar n Fad. Tadukla-agi ayɣer i s-semman akkagi? Adrar n Fad. Yeɛni adrar-agi, yernu aman ttṣubbun-d seg udrar, neɣ ala? Les sources irkelli, tiɛwinin akk, wi tent-id-yettɛemmiren d idurar. Ha? Akken isem-is, mačči i s-isemman Adrar n Fad. Aha, yeɛǧeb-iyi imi tadukli-agi textar isem-agi. Yelha, yeɛni, axaṭer tezmer ad tsemmi akken nniḍen, mi xtaren isem-agi. Tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ ɣef yisem-agi, axaṭer ula d isem-agi ur t-ssineɣ ara zik. Mi yeɛǧeb-iyi iwacu tadukli-agi textar isem-agi, Adrar n Fad, adrar i ɣ-d-yettaken aman yuɣal ifud. Taqbaylit tfud. Di tmurt n Leqbayel, taqbaylit teḥlaǧ taqbaylit. Yeɛni, axaṭer arraw-is ur dhan ara yid-s. Arraw-is hemlen-tt, ttun-tt neɣ, u yernu ilaq ad daɣenni, Adrar n Fad-agi d tadukli-agi i iɛawnen taqcict-agi wakken ad tessufeɣ ayen i tettaru. Yeɛni, ilaq yiwen ad iẓer annect-agi daɣen. U daɣen taqcict-agi txeddem isefra, c'est une journaliste. Tettaru des romans, txeddem aṭas n tɣawsiwin. Tikwal qqareɣ-d nekkini, xaṭer tikwal nettettu. Acḥal di leɛmer-is Meɛṭub mi t-nɣan? 42 ans. 42 iseggasen di leɛmer-is. Acu akk i yexdem? Acu akk i d-yeǧǧa? Xaṭer llan lɛibad akkagi ttruḥun meẓẓiyit. Xaṭer akka ttmuqal ar deffir 20 siècles en arrière, neɣ 10 siècles en arrière, neɣ 15, 5 siècles en arrière, neɣ un 100 ans, neɣ, ad tafem belli aṭas n yemdanen i d-yeǧǧan agerruj i ddunit, wa yemmut 30 sna, wa 35 sna, wa 27 sna di leɛmer-is. Yeɛni, c'est quoi? Mi imdanen-agi, akka am teqcict-agi, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ufiɣ belli tebɣa ad texdem aṭas n tɣawsiwin, texdem-itent. Yezmer yiwen ad iɛic 80 sna ur yexdim kra. Nettat di cwiṭ-agi i tedder, teǧǧa-d. Teǧǧa-d, yeɛni, yiwen ad d-yini tidet. Et donc, ad kemmleɣ awal ɣef Busaɛd-agi Ḥemmar. Yeɛni, ça m'a touché, mi ɣriɣ ayen i yura. Yuɣal simi yettaẓ deg unadi-ines, yettaf-d taqcict-agi d agerruj, taqcict-agi, yeɛni, c'est pas n'importe qui, taqcict-agi s wazal-is, Umbeɛd tin akken yeẓra d acu texdem. Yufa-d iman-is yezmer ad d-icekkeṛ taqcict-agi, u yernu tuklal ad tt-id-tcekkreḍ, u tuklal ad d-taruḍ fell-as i wakken ad tt-issinen wiyaḍ. Yeɛni, wagi c'est un témoignage n journaliste-agi. U bɣiɣ ad d-rnuɣ, mi d-sliɣ ama i Muḥend Ɛliwi, ama i Teflawi, ama i imeddukal-agi-ines, ama d taqcict-agi, ama d aqcic-agi d-yemmeslayen tura, ama Kamal Buɛmara i s-yuran la préface, ama gma-s, yettmeslay-d ɣef weltma-s, mais en réalité d weltma-s, daɣen mačči d weltma-s. Yettmeslay-d ɣef yiwet teqdec. Yezmer i lḥal ad d-yemmeslay ɣef teqcict-agi am akken mačči d weltma-s. Xaṭer ur d-yemmeslay ara aṭas ɣef weltma-s, ah. Xaṭer cukkeɣ ukan i d-yemmeslay ɣef weltma-s aṭas, d tasa-is, ur yezmer ad d-ifak awal. Yemmeslay-d ɣef weltma-s taseklant. Voilà, yemmeslay-d ɣef l'écrivaine, la journaliste, la romancière, la poétesse. Xaṭer f ayagi i yezmer yessaweḍ yemmeslay-d. Xaṭer yernu nekkni, nekkini, waqila akken ma tellam dagi mi s-teslam, nniɣ-as, balak ur zmireɣ ara ad sen-sleɣ arma d taggara i tlata yid-sen. Yewɛer ad tesleḍ i les témoignages akka am wigi. Yeɛni, s wannect-agi irkelli, ufiɣ-d taqcict-agi, tikkelt nniḍen ad tt-yerḥem Rebbi, ṣṣber i imawlan-is, ufiɣ-d taqcict-agi, lǧessa-ines kan i iruḥen, mi teǧǧa-d agerruj. Tura nekkni ilaq ad t-nɣer, ilaq ad tt-nissin, u ad tt-issinen wid i d-iteddun, wid yellan d wid i d-iteddun. Voilà, yesteqsa-tt belli twehmeḍ i wacu ur nessin ara wigad-nneɣ. Nekk ad uɣaleɣ ɣer deffir, ad tafeḍ les bibliothèques, ad nesrusu deg-sent ifenǧalen, ad nesrusu deg-sent iḍebsiyen. Ad yili mmi-k ad yettmuqul d la vaisselle i txedmeḍ di la bibliothèque. C'est une bibliothèque, ilaq ad ilin deg-s des livres. Bac akken kečč ad teqqareḍ, mmi-k ad yeqqar, yelli-k ad teqqar, akka i tetteddu ddunit di tmura nniḍen. Nekkni la bibliothèque-inu d tiktabin i yellan. Lameɛna, asmi nella mecṭuḥit, les bibliothèques mačči d tiktabin i yellan. Et c'est grave. Axaṭer, amek i tebɣiḍ ad qqaren lɛibad, ma d agella seg wasmi llan meẓẓiyit, ur ttwalin ara deg usarag tiɣawsiwin-agi ḍerrunt yal ass. D imawlan, d imawlan. Tura ad nini imawlan-nneɣ zik ur ɣrin ara, aḥlil, ur ɣrin ara, lameɛna wid i d-yernan ɣran irkelli, ilaq annect-agi akk ad yettili. Nekkini ssneɣ imdanen, ama dagi, ama di tmurt, sɛan des coins de bibliothèque ala i tira n teqbaylit, ala i tira n tmaziɣt. Sɛan akk aṭas tira, ama s trumit, ama s l'anglais, ama, lameɛna sɛan un coin réservé i teqbaylit. Yernu mmi-s ad d-yekker ṣṣbeḥ ad t-iwali. Lameɛna ilaq ad teqqareḍ, mačči ad txedmeḍ daɣen-nni, nekkes la vaisselle, nerra-d taqbaylit, lameɛna ur tt-teqqareḍ ara. Aṭas i d-yennan ttaɣen-tt-id ur tt-qqaren ara. Ilaq ad tt-teɣreḍ, u ad tawiḍ mmi-k ad tt-iɣer, imeddukal-ik ad tt-ɣren, imawlan-ik ad tt-ɣren. Yemma-k ur tessin ara ad tɣer, ɣer-as-d ad tsel d acu yellan. Tzemreḍ même akka i texdem akka zgelli Mélissa, teɣra-d yiwen weḥric, tezmer même ad texdem di la cassette, neɣ dans une vidéo, ad slen wiyaḍ. Wigad ur ssinen ara ad ɣren, zemren ad slen. Lameɛna wagi d ccɣel n yal amdan, n tmetti, n Leqbayel merra. Ma d taqbaylit ara yeqqimen di les slogans, taqbaylit n les slogans ur tettḥarab ara ɣef teqbaylit. D tasertit, ilaq ad tili, lameɛna yal yiwen ilaq ad yexdem ayen i ilaq ad, netta tura, uran-d wiyaḍ. Ilaq ad d-nemmekti daɣen i Linda Kudac, yernu iɛǧeb-iyi lḥal d tilawin. Tilawin xeddment un travail extraordinaire. Ça veut pas dire ulac irgazen, mais yelha mi d agella d tilawin daɣen-nni, kecment-d s annar-agi, u zemrent-as. Zemrent-as u ad ǧǧent later. D annect-agi i iɛeǧben di tɣawsiwin-agi, i tikkelt nniḍen ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i yisekkilen, axaṭer ukan ulac asarag-agi, ahat ur tt-issineɣ ara taqcict-agi, yeɛni c'est criminel ur tt-ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara ayɣer. U yernu ad wen-d-iniɣ, ass-agi, yiwen d journaliste di Beccar, yiwet d tatergit, teffeɣ si Facebook. Ur fhimeɣ ara acuɣer ur s-yeɛǧib ara lḥal, iɣaḍ-it lḥal. Yeḥzen imi taqcict-agi. Nniɣ-as, d acu d taqcict-agi? Ufiɣ-d ziɣ mačči d n'importe qui. D tatergit, c'est un grand musée di Tamanrasset. Tettekki même bac akken l'instrument de musique-nni qqaren-as imẓad, yekcem ɣer le patrimoine de l'UNESCO. Ad txeddem des colloques internationaux ɣef tmaziɣt, ɣef, yeɛni, d tameṭṭut daɣen, d tameṭṭut s wazal-is. Yeɛni, isallen, asma yiwen ad ten-yesɛu, ilaq ara ad ten-yeṭṭef ar yiman-is, ilaq ad ten-id-yawi, ad ten-id-yini wayeḍ. Nekkni ad nerbeḥ, mi daɣen i win i ixedmen, yura, daɣen yuklal ad ten-issin, u ad ten-nɛiwen. Ma d agla nezmer ad ten-nɛiwen. Tanemmirt-nwen tameqqrant.